Ya hti na gaw, Yawhan a laika daw kaba 6, kaji 44 kaw na 51. Dai majaw she, kamsham ai gaw, na lu ai kaw na, na lu ai gaw, Hkristu a mungga majaw rai nga ai, nga ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Chyum laika daw langai kaw na, Unuk hpe Hpilip kashin kamun jaw ya ai lam hpe na lu ga ai. Ndai kabu gara shiga hpe sumru yu ai shaloi e, Roma laika daw kaba 10, kaji 17 kaw, kamsham ai gaw, na la lu ai kaw na, hpang wa ai rai nga ai. Hkaw tsun ai masha ni n nga yang, na la na mung n nga ai. Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw, kasa Hpilipi hpe e shangun dat sai. Prohpet Esaia a Chyum laika hpe hti yu nna, n chye madat ai hpe tsun san lan dan shangun ai. Dai Chyum laika hta sat kau hkrum ai sagu kasha a lam hpe tsun da nga ai. Kasa Hpilipi dai makau de sit sa wa nna, dai sagu kasha gaw Madu Yesu re ai lam, shinggyim masha ni yawng a mara a matu, si hkrum ai re lam tsun san lan dan nu ai. Shaloi dai wa gaw kalang ta kamsham wa nna, kashin kamun chyeju hkam la sai rai nga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni, Karai Kasang a mungga gaw atsam rawng ai, hpung dagu nga ai re. Kasa Hpilipi gaw, shi asan sha, shi a kamsham ai lam hpe e tsun dan ai. Karai Kasang a hpung dagu a atsam gaw, dai mungga na la ai wa hpe myit masin galai shai kau ya ai rai nga ai. Dai majaw, nang ngai yawng Karai Kasang a mungga ngu ai ja Chyum laika hpe e tsawra manu shadan let, hti hkaja nna, kaga masha wa hpe bai gam garan lu hkra, Madu Karai Kasang gaw chyeju hpyi la nga ga law.